Nagapati ang bagong Senate President nga si Senator Alan Peter Cayetano nga madamo ang naging rason kung nga amayara sang ginpatuman nga pagbago sa liderato sang Senado. Ini sa iyang base sa iyang Facebook Live sa iyang social media account kung sa diin ginklaro sini ang mga alegasyon nga ginahaboy sa iya kag sa pila sini ka mga kaalyado nga senador. Suno sa Senate President, wala matutukan sang maayo sang anay nga liderato kung sa idalom ni former Senate President Tito Soto ang ilan nangin obligasyon nahanungod sa krisis nga ginapangatuwang sang pungsod sa subong nga mga tinion. Lakit na diri ang krisis sa produktong petrolyo kag sa enerhiya. Nagapati man si Cayetano nga dakuman nga rason amo ang nagadula nga pagsalig sang publiko sa gobyerno, sa Senado, sa Kamara, traditional media, social media, kag amo man sa impeachment process bato kay Vice President Sara Duterte. Hindi totoo at propaganda lang at paninira sa bagong majority na yung impeachment ang main reason na pagpapalit, di ba? Marami tayong pag-uusapan kung bakit pinalitan ang majority, kasama dyan yung direction. Tingin ko po hindi natututukan ng husto yung present crisis ng ating bansa. Fuel price crisis, crisis po sa energy, crisis po sa trust sa gobyerno. And I'm not talking about the administration alone. Trust in the legislature, in the House, the Senate, trust sa ating traditional media, trust sa social media, trust sa ating administrasyon, trust sa impeachment process. Yung tiwala ba na may mga leader tayo na ginagawa nila ang lahat ng kaya nila